Munja. Bravo, Munja! Sljedeći je... Ko si ti? Želiš da nam kažeš? Batman. Imamo još jednog Batmana. Stani pored naše. Wow, da. Ja sam Darth Vader! Stani ovdje. Sljedeća je naša. Kako se ona zove? Kraljica srca. Kraljica srca. Za lice u zemlji čuda. Sljedeća je naša divna. Zajana je tako. Pa ću se predstaviš. Ja sam ko? Elza. Dobro, hvala, Elzice. Možete da stanemo. O, jedan. Samo ću da me douzete. Dobro. Vidimo koja je. Poznajem ovu masku ovde. Hoćeš li da se predstaviš? Kako je reci mamu? Ja sam Sunđerka. Vidiš malo sve tamo prednje, više oko vremena doletilo. Ajdemo. Hoćeš da staneš ovdje da se predstaviš mamama i kako? Ko si ti? Staneš kod tebe. Rana Lasić, divno! Ukazano si ima pravi. Sljedeći ovdje naš jeste Felix. I jedan mačak. Hvala, mačak. Sljedeći je Žiroki. Hoćeš da se predstaviti? Ko si ti? Ja sam jedan Batman. Dajte mi ručicu Batman da stane ispred jednog Darth Vadera. Sljedeći je... Učiš to sve. Jedan aplauz. Bravo! Stani pored tebe. Da stane kod Vegice. Crvenka, pa kako se dobija. Možda staneš kod Vegice. Sljedeći je ovdje naš Minjon. Hoćeš da kažeš možda mamama i kako? Minjon. Hvala. Minjon, princesa. To je neko ledeno kraljestvo, čini mi se. Ti si jedna. Mala. Gdje nam Dražića? Stanje ovdje pored Minjona. Kliničko držanje. Sve tako slijepo. Ko nam ovo stiže? Ovo je jedan brzi munjeni. Jedan jako pravi. Ovo je jedna mala slatka Elza. Vidi se se ne sastavlja. Ja sam se rasla. Aleksandar Nevski čovjek. Vitez se da probuva. Vitezi najviše pati, da. Vitez pati. Sigurno, što te brine, da se bi pakuješ posla da... Čitajmo,
je, da vidimo, spremne ruke. Ajmo, leva i desna ruka. I leva noga i desna noga. Leva noga, desna noga, pleše drug do druga svoga. Duboko se sad pokloni, pa se nešto tako kreni. Duboko se sad pokloni, pa se nešto tako kreni. Leva ruka, desna ruka, pleše drug do druga svoga. Duboko se sad pokloni, pa se nešto tako kreni. Kad si srećan lupi kada la. Kad si srećan i kad želiš drugi tebi sreću tu. Kad si srećan lupi kada la. Kad si srećan prstima kuckete ti. Kad si srećan prstima kuckete ti. Kad si srećan i kad želiš drugi tebi sreću tu. Kad si srećan prstima kuckete ti. Kad si srećan kolena potapši ti. Kad si srećan kolena potapši ti. Mame, tate, kad si srećan i kad želiš drugi tebi sreću tu. Kad si srećan kolena potapši ti. Kad si srećan lupi nogama oko. Kad si srećan lupi nogama oko. Kad si srećan i kad želiš drugi tebi sreću tu. Kad si srećan lupi nogama oko. Kad si srećan vikni glasno pa dura.